Օրհնութիւն պիտի մատուցանեմ Տէրոջը իր արդարութեանը համար։ Միայն Աստուած է, որ արդար է, եւ իրեն գոհութիւն մատուցանենք։ Դարձեալ կ'ուզեմ ձեզի բարեւ ըսել մեր յայտագրին կողմէ։ Բարի Հովիւի ձայնը կ'ողջունէ ձեզ եւ կ'ուզէ բոլորիդ իր օրհնութիւնը տալ, լսելով եւ օրհնութիւններով ձեզի քաջալերեմ, որ մեր հեռատեսիլը դիտէք եւ մեր YouTube-ը դիտէք։ Ուրեմն, փառք Աստուծոյ, որ դարձեալ մեզ այս առիթը տուած է, եւ կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել ձեր հեռաձայներուն եւ շատ գեղեցիկ խօսքերուն համար։ Ես շատ ուրախ եմ եւ շնորհակալ եմ Աստուծոյ, որ եղբայրս եկած է, որպէսզի միասին սերտենք եւ խօսենք Աստուածաշունչէն։ Այո, ես ալ շնորհակալ եմ Աստուծոյ աս առիթներուն համար, շնորհակալ եմ, որ մեզ կը դիտէր։ Կ'ուզեմ յիշեցնել, որ մենք մեր աս յայտագիրները, որ ունենք, YouTube-ի մէջ ալ կրնաք մեզ դիտել, այդ ուղղութեան բացատրութեան համար կարող եք ինձ հեռաձայնել, եւ ես ձեզի մանրամասն կը բացատրեմ, թէ ինչպէս պէտք է բանաք եւ կը դիտէք։ Իմ թելեֆոնիս թիւս պաստառին վրայ գրուած է։ Այո։ Ուրեմն աղօթենք, որ Աստուած մեզի ինքը առաջնորդէ։ Ես է, որ պիտի աղօթեմ։ Ողորմած եւ գթած երկնաւոր Հայր, որ երկինքն ես, փառք ըլլայ քու անուանդ համար, որ մեզի պէս անարժանները քու զաւակներդ ըրած ես։ Կը խնդրեմ, որ օրհնես մեզ, օրհնէ այս պահը, օրհնէ ունկնդիրները, դիտողները, քու ժողովուրդդ։ Տէր, կը խնդրեմ, մեր հայութիւնը, մեր հայ ազգը դուն օրհնէ, ամէն տեսակ նեղութիւններէ հեռու ըրէ։ Տէր, Սուրիոյ մէջ եղող հայերուն դուն օգնական եղիր, բոլոր ժողովուրդին։ Տէր, ներէ մեր բոլորին յանցանքները։ Հայր, կը խնդրեմ, օրհնէ այս պահը, յիշէ հիւանդները, տկարները, բոլորիս հետ եղիր եւ բոլորս արթննանք, արթննանք, գիտնանք, որ քու գալուստդ մօտ է, այս պատերազմները բոլոր նշաններ են, թող որ պատրաստ ըլլանք քեզ դիմաւորելու, քանզի Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։ Պաստառին վրայ տեսաք, Աստուած ինչեր ըրաւ։ Աստուած ինչեր ըրաւ եւ ինչեր չըրաւ։ Արդեօք կա՞յ բան, որ Աստուած չըրաւ։ Ոչ։ Ամէն բան Աստուած ստեղծեց։ Եւ ոչ ամէն, եւ ինչեր ըրաւ։ Այս երկրագունդը, ջուրը, ցամաքը իրար խառնուած էր եւ Աստուած զատեց։ Ըսաւ եւ եղաւ։ Աստուած հողին մարդու կերպարանք տուաւ եւ շունչ փչեց, հողը շարժեցաւ, կենդանի մարմին եղաւ։ Աստուած Կարմիր ծովը ճեղքեց եւ Իսրայէլի ժողովուրդը քալեց ցամաքով։ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Երկինքէն հրեշտակներուն կերած հացէն տուաւ, որ ժողովուրդը ուտեն։ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Կրակի հնոցէն երեք երիտասարդները պահեց, առանց կրակի ծուխի հոտի դուրս ելան։ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Ծովուն վրայէն քալեց։ Շատ-շատ բաներ, որ ժամանակ չունիմ յիշելու։ Կ'ուզեմ կարդալ Կողոսացիս 1:16-20-ը։ Եւ կ'ուզեմ ըսել, անաստուածներ, մուկին, կապիկին կ'ուզեմ մէջտեղ բերել։ Ամօթ գրուած է, որ Աստուած ըսաւ եւ եղաւ։ Աստուած իր պատկերովը ստեղծեց մարդը։ Վերջ։ Ուրիշ փիլիսոփայութիւն, անաստուածութիւն պէտք չէ։ Եւ որ ժամանակ ունենամ, ձեզի պիտի կարդամ Կողոսացիս գլուխը։ Հիմա կը յանձնեմ եղբօրս, որ ինքը աւելի լաւ ձեւով բացատրէ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Այո, Վարդգէս։ 19-րդ դարուն կ'ապրէր հանրածանօթ գիտնական մը, Սամուէլ Մորս անունով, ամերիկացի էր։ Սամուէլ Մորս։ Այս մարդը երկար ժամանակ, տարիներ աշխատեցաւ ստեղծելու կամ հնարելու հեռագրութիւնը, թելեգրաֆը։ Այն օրերուն, եթէ աս թոյրը գտնուէր, հիանալի գիտութիւն մըն էր, որ մարդիկ պիտի կրնային մէկ երկրէն կամ մէկ քաղաքէն միւս քաղաք իրարու հետ հաղորդակցիլ։ Եւ այս գիտնականը համոզուելէ յետոյ, ինք իրեն համոզուելէ յետոյ, որ իր ծրագիրը կրնայ յաջողուիլ, իր գիւտին ուրուագիծը Քոնկրեսին կը ներկայացնէ, որ Քոնկրեսը վաւերացնէ եւ այս գիւտը իրագործուի, ծախսի կը նայի։ Եւ երբ Քոնկրեսը ժողովի նստաւ, չի վաւերացուց, որովհետեւ շատ ծախսի կը նայէր եւ եթէ ձախողէին, ռիսկը շատ էր։ Միայն 30,000 դոլար տրամադրեց, բայց 30,000-ը նոյնիսկ այն օրերուն այս գիւտը հնարելու համար բաւարար չէր։ Ուրեմն Սամուէլ Մորսին ուրուագիծը մերժելուն լուրը շատեր լսեցին եւ նաեւ լսեց մեծահարուստ մը, մեծահարուստ վաճառական մը։ Եւ ան յօժարեցաւ մնացած բոլոր ծախսը հոգալ եւ մնացած ծախսը 30,000 դոլարէն աւելի էր։ Ուրեմն, քանի որ դրամը հայթայթուեցաւ, փորձը, ուրուագիծը իրագործուելու ջանքերը սկսան իրագործուիլ եւ թելեր անցուեցան Ուաշինկթընէն մինչեւ Պալթիմոր։ Այն օրերուն համար դժուար գործ է սա։ Երբ Սամուէլ Մորս ամէն ինչ վերջացուց, լուր տուաւ Քոնկրեսին, որ ինքը պատրաստ էր իր գիւտը ապացուցանելու եւ փորձելու։ Ուրեմն հեռագիրը պիտի մեկնէր Ուաշինկթընէն, Ուաշինկթըն DC-էն մինչեւ Պալթիմոր։ Ուաշինկթըն DC-ն նամակի սպասարկութեան գրասենեակէն պիտի երթար Պալթիմորի նամակի սպասարկութեան գրասենեակը։ Եւ Սամուէլ Մորս նախադասութիւն մը պիտի գրէր, եւ այդ նախադասութիւնը պէտք է տեսնուէր Պալթիմորի մէջ։ Եւ եթէ ասիկա յաջողուէր, ուրեմն իրենք կրնային նոյն հիման վրայ բոլոր երկիրներու հետ կապուիլ։ Եւ որոշեցին, որ այդ նախադասութիւնը գաղտնի մնար ամէն մարդոցմէ, նոյնիսկ Քոնկրեսէն։ Եւ այդ պատիւը, նախադասութիւն ունենալու կամ առաջարկելու պատիւը տուին Էլսուորթ անունով մարդու, այդ վաճառականին, որ դրամ հայթայթեց։ Բայց մարդուն աղջիկը, դեռատի աղջիկ մըն էր, հօրմէն խնդրեց, որ ինքը ընէ այդ նախադասութիւնը։ Եւ հայրը սիրայօժար ըսաւ. «Լաւ, դուն ըրէ»։ Ուրեմն իր հայրը անգամ պիտի չգիտնար, թէ աղջիկը ինչ նախադասութիւն պիտի գրէր։ Ասի կարեւոր էր այն օրուայ համար, որպէս ստույգ գիտնային, որ այն բառը, որ ղրկուեցաւ Ուաշինկթընէն եւ պիտի հասնէր Պալթիմոր, խարդախութիւն չկայ մէջը։ Ուրեմն աղջիկին անուն Անի էր, Անին նախադասութիւն մը պիտի որոշէր։ Երբ օրը որոշուեցաւ, Անին եւ իր հայրը մտան Ուաշինկթըն DC-ի նամակի սպասարկութեան շէնքը։ Այնտեղ կային բազմաթիւ անձեր, որոնք հետաքրքրուած էին այս գիւտով, թէ ինչպէս պիտի երթայ, արդեօք պիտի յաջողին, թէ ոչ։ Ուրեմն աղջիկը կը մօտենայ եւ կ'ըսէ. «Ես պիտի ըսեմ նախադասութիւնը»։ Ուրեմն Ուիլիամ Մորս կ'առնէ եւ աղջիկին ըսածը թուղթի մը վրայ կը գրէ, նամակի մէջ կը դնէ, սուրհանդակի մը միջոցաւ կը ղրկուի Պալթիմորի նամակի սպասարկութեան գրասենեակին տնօրէնին։ Եւ մէջը գրուած է. հեռագիրը պէտք է այս նախադասութիւնը ունենայ։ Շատ գաղտնապահ եւ չեմ ուզեր խաթահութիւնը, որ անդի հետո մեծ ծրագիրներ պիտի ըլլար աշխարհի համար։ Եւ գաղտնի մնաց։ Հիմա ո՞վ գիտէ։ Աղջիկը եւ Սամուէլ Մորս։ Անշուշտ հայրն ալ իմացաւ, որ միասին եղած էին, բայց ժողովուրդը մեծը չէր գիտեր։ Սամուէլ Մորս ժամացույցին կը նայի եւ գիտէ, թէ սուրհանդակը երբ պիտի հասնէր Բալթիմոր։ Ատեն թելեֆոն չկար, բան չէ, բան մը չկար։ Ուրեմն, երբ վստահ կ'ըլլայ, որ հասած է այդ ժամուն, քիչ մը աւելի ժամանակ կը սպասէ եւ հեռագիրը կը գրէ։ Հեռագիրին նախադասութիւնը սա էր. «Աստուած ինչեր ըրաւ»։ Այո։ Եւ Սամուէլ Մորս ղրկեց։ Եւ երբ հոն հասաւ, տնօրէնը պահարանի մէջ էր, մարդոց առջեւ թուղթը բացաւ, ըսաւ. «Այս պէտք է ըլլայ»։ Եւ երբ կը նային, ատիկա է, ցնծութեան ճիչեր կը բարձրանան, որ կարելի է հեռագրել։ Բայց ինձ ամենէն շատ հետաքրքրողը սա էր։ Այս համարը, այս նախադասութիւնը առնուած է Թուոց 20-րդ գլուխին, 20-րդ համարէն։ Ինչպէս է որ աս աղջիկը աշխարհի մէջ գտնուող բազմամիլիոն բիւրաւոր նախադասութիւններէն եւ ինքն ալ կրնայ նախադասութիւն մը շինել, այս նախադասութիւնը ընտրեց, որ կը բաղկանար երեք բառերը, եւ ճիշդ նպատակին միտքը կ'արտայայտէ, թէ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Այս դեռատի աղջիկը կը մտածէր, որ եթէ հեռագրութիւնը յաջողէր, աւետարանը պիտի քարոզուէր աւելի դիւրութեամբ։ Ամէն։ Այս է դեռատի աղջիկին միտքը։ Եւ Աստուած օրհնեց իրեն գտնելու այդ երեք բառերը, բոլոր Աստուածաշունչի մէջ են։ Ասոր պէս բառ չկայ Աստուածաշունչի մէջ։ Աստուած ինչեր։ Աստուած առաջնորդեց, որ այդ աղջիկը փափաք մը ունէր այնպիսի նախադասութիւն մը գտնել, որ ցոյց տայ աշխարհի, որ Աստուած կը սիրէ աւետարանը քարոզել։ Պատահմամբ չէր սա, աղօթքներու արդիւնք էր։ Այդ աղջիկին մտածումը ամբողջ Աստուծոյ մասին էր։ Ոհ, ինչ գեղեցիկ բան պիտի ըլլար այսօր, եթէ մեր երիտասարդուհիները, մեր երիտասարդները Աստուծոյ մասին մտածեն, աւետարանի մասին մտածեն։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Տէր, թող քու օրէնքներէդ, քու խօսքերէդ ես հրաշքներ տեսնեմ»։ Աս աղջիկին մտածումներէն հրաշք գոյացաւ։ Անոր հայրն հաւատացեալ էր, եւ ան ալ կ'ուզէր, որ աւետարանը քարոզուի, եւ ահագին դրամ տուաւ, որ աս գիւտը հնարուէր։ Եւ յաջողեցաւ։ Եւ այն օրը, եւ այն օրէն սկսեալ աւետարանը քարոզուեցաւ։ Ամէն։ Հեռաւոր երկիրներու մէջ, նամակով։ Այսօր որքան աւելի դիւրացած է։ Այո։ Ես թելեֆոներ անեմ, կրնամ խօսիլ։ Իմեյլ կրնամ ընել։ Թելեվիզիոնէն կրնամ խօսիլ։ Սկայպով կը խօսին։ Սկայպով կը խօսինք։ Լայվ վիդեոյով, վինդոյով կը խօսինք։ Շատ միջոցներ կան, որ կը խօսինք, եւ ամենամեծ հրաշքը առանց թելեր կապելու։ Յա։ Ես երբեմն, Վարդգէս, թեքսթ մեսեջներ թոռնիկներս շատ կը սիրեն։ Հազիւ թեքսթը ղրկեմ, դեռ չեմ գոցած թելեֆոնը, ինձ ետքը պատասխանեն։ Այո։ Կ'ըսեմ, աս ինչ շուտ առաւ եւ ինձ պատասխանեց։ Այո։ Եւ գործիքն է, որ ձեռքիդ մէջն է։ Հա, ձեռքիս մէջն է։ Ուրեմն, եթէ այս Անին, այս աղջիկը տեսնէր, թէ ինչ կրնար պատահիլ ապագային, Եւ եթէ կամ ինքը ներկայ ըլլար աս օրերուն ապրէր, ինչ ուրախ աղջիկ մը պիտի ըլլար։ Այո։ Ինչո՞ւ մենք ուրախ պիտի չըլլանք, որ այս գիտութեան միջոցաւ կրնան Աւետարանը հարազատօրէն քարոզել։ Ես չեմ կրնար երեւակայել աս աղջիկին ներաշխարհը։ Չեմ կրնար, թէ ինչպէս բոլոր Աստուածաշունչի մէջէն այդ երեք բառերը ընտրեց։ Այո, հոս գրուած է, տեսայ։ Այո, Աստուած ինչեր ըրաւ։ Իր ինչեր ըրաւը կ'ակնարկէ այն օրուայ գիւտին։ Պիտի ըսուի, թէ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Այո, պիտի ըսուի, որ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Այո, Աստուած ինչեր կ'ընէ այսօր Աւետարանը քարոզուելու, եանի Անին եւ Անիին պէս աղջիկներ, տղաներ, այսօր գնահատեն գիտութիւնը եւ զայն գործածեն Աստուծոյ փառքին համար։ Ասի որքան կարեւոր է մեր երիտասարդներուն համար։ Այո։ Ոչ թէ չար բաներու գործածեն, ոչ թէ թելեֆոնը շաղակրատութեան համար գործածեն, Աստուծոյ փառքին համար գործածեն։ Աստուած մեզի գիտութիւն տուած է, եւ մենք պէտք է այդ գիտութենէն օգտուինք Աւետարանը քարոզելու։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Ի՞նչ հատուցանեմ Տէրոջը ինծի ըրած բարիքներուն փոխարէն»։ Ի՞նչ կրնանք հատուցանել։ Ոչինչ։ Աստուծոյ բարիքները անչափ շատ են, որ բան մը չենք կրնար հատուցանել, փոխանցել, փոխադարձել, բայց միայն ըսել, որքան շնորհակալ եմ քեզի, Տէր, եւ Աստուած կը գոհանայ այդ խօսքով։ Գիտութիւնը, այո, Աստուած կը գոհանայ։ Աստուածաշունչի մէջ բազմաթիւ, բազմաթիւ օրհնութիւններ Աստուած տուած է իր ժողովուրդին, աշխարհի ժողովուրդին, որ սիրեն Աւետարանը։ Այո, աս աղջիկը իմ սրտիս վրայ մեծ ազդեցութիւն թողած է։ Եւ ես աս պատմութիւնը շատոնց կարդացած եմ։ Այո։ Քանի՞ տարեկան էր արդեօք։ Տարիքը չի յիշեր, բայց դեռատի էր։ Դեռատի էր, ասեմ, թերեւս երիտասարդ էր։ Այո։ Դեռատի աղջիկ մըն էր։ Տեսէք, թէ Աստուած ինչ կ'ըսէ։ Եթէ քու Տէր Աստուծոյդ խօսքը ուշադրութեամբ մտիկ ընելով, զգուշութեամբ գործադրես, ես հայ եմ, հայերէն կը կարդամ, եւ մտքիս մէջ իմ հայ ազգս ունիմ։ Կը խորհիմ, որ Աստուած հիմա հայ ազգին կ'ըսէ, աս րոպէին։ Եթէ քու Տէր Աստուծոյդ խօսքը, հայու զաւակ, ուշադրութեամբ մտիկ ընելով, զգուշութեամբ գործադրես անոր բոլոր պատուիրանքները, քու Տէր Աստուածդ երկրի բոլոր ազգերէն աւելի պիտի բարձրացնէ քեզ։ Ամէն։ Տեսնէք Աստուծոյ խոստումը, որ մեր հայ ազգը ինչ կրնայ դառնալ, եթէ Աստուծոյ պատուիրանքները պահէ, զգուշութեամբ պահէ, այն ատեն քաղաքի մէջ ու դաշտի մէջ օրհնեալ պիտի ըլլաս։ Մտած ատենդ ու ելած ատենդ օրհնեալ պիտի ըլլաս։ Տէրը իր բարութեան գանձը, այսինքն երկինքը, այդպէս գրուած, այսինքն երկինքը քեզի պիտի բանայ, որպէսզի քու երկրիդ անձրեւը ժամանակին տայ։ Այսօր անձրեւներ կը ստանանք, Այո։ որ իր ժամանակին չէ։ Չէ։ Եւ ի՞նչ դրա հետեւանքը։ Կործանում։ Մենք սպասենք, որ անձրեւ գայ, անձրեւը կու գայ, հետն ալ կործանում կը բերէ։ Դեռ պտուղները, հունտերը ելած են եւ անձրեւ կու գայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ պատուիրանները չենք պահեր։ Հետոյ կը շարունակէ խօսքը, կ'ըսէ որ ես, կ'ըսէ, առատ անձրեւներ պիտի թափեմ քու արտերուդ վրայ։ որպէս անասունները առատ խոտ ունենան, եւ պէտք եղած չափով անձրեւ քու բանջարեղէններուդ վրայ։ Ինչ հիանալի Աստուած ունինք։ Պէտք եղածին չափ անձրեւ քու այգիդ, քու բանջարեղէններուդ, պարտէզին մէջ, պէտք եղած չափ, շատ ալ քանթէ։ Եւ առատ անձրեւներ քու արօտներուդ մէջ, որ անասունները ուտեն, կշտանան։ Աստուած մեզ կը հոգայ, անասուններն ալ կը սիրէ։ Անշուշտ։ Աստուած ինչեր ըրած է եւ ինչեր կը խորհի ընել, միայն թէ մենք Աստուծոյ ճամբայէն չի շեղինք։ Ամենադոյզն շեղումը պատճառ կ'ըլլայ, որ մենք զրկուինք այս օրհնութիւններէն։ Այո, աս երիտասարդ աղջիկը ինչեր կը մտածէր։ Ինչեր կը մտածէր եւ ինչ բաներ մտածեց այդ նախադասութիւնը ընելու, եւ պատմութեան մէջ այսօր այդ երեք բառերը մեծ նշանակութիւն ստացած են։ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Սիրելիներ, Աստուծոյ օրհնութիւնները պէսպիսի պիտի ըլլան։ Եւ հետաքրքրականը սա է, ուրիշ հետաքրքրական բան մըն ալ կայ, որ այս գիւտը գտնուեցաւ մայիս 24, 1844 թուին։ 1844 թիւը բոլոր Աստուածաշունչ սերտողներուն համար մեծ նշանակութիւն ունի։ Մենք գիտենք։ Աստուածաշունչի մէջ մարգարէութիւն կայ, որ կը վերջանայ 1844 թուականին։ Անկէ առաջ, 1820-ական թուականներուն, ասինքն 15 տարի, 20 տարի առաջ, Սուրբ Գիրքի ընկերութիւնները գոյացան։ 19-րդ դարը, 1800 թուական մինչեւ վերջը, արթնութեան տարի մը եղաւ։ Աստուած օրհնեց այդ տարին եւ անոնք, որոնք հետեւած են եկեղեցական պատմութեան, կը տեսնեն, որ 1844-ին մարդիկ սկսան ժրաջանօրէն Աստուածաշունչ սերտել եւ այդ թուականներուն, 1865 թուականներուն, ասինքն 20 տարի յետոյ, այդ գիւտէն յետոյ, երեւան բերին Աստուածաշունչի մէջէն ճշմարտութիւններ, որ քրիստոնեայ եկեղեցին թաղած էր ջուրի տակ։ Այդ թուականներուն երեւան ելաւ։ Այս թուականը մարգարէական տարի է, 1844-ը։ Դանիէլի 9-րդ գլխուն մէջ գրուած է այս մասին։ Այն տարիներուն շատ բաներ պատահեցաւ։ Եանի մենք ժամանակ ունենանք ըսել, թէ ինչեր պատահ, մեր ժամանակը արդէն վերջանալու վրայ է։ 1844-ը, որ առաջին անգամ գտան գիւտը, 6 տարուայ մէջ տարածուեցաւ բոլոր աշխարհի մէջ։ 1850 չեղած Հայաստանը արդէն հեռագիր ունեցաւ։ Եւ այսպէս ամէն երկիրներ ունեցան։ Եւ կամաց-կամաց Աստուած նոր գիւտեր մէջտեղ հանեց։ Այսօր ամիսէ ամիս նոր գիւտեր կ'ելլեն։ Ինչո՞ւ է այս գիտութիւնը, որ աւետարան քարոզուի։ Ամէն, այո։ Ինչո՞ւ է, որ մենք այսօր կրնանք YouTube-ը օգտագործել, աւետարանը քարոզելու ձեզի եւ մեր բոլոր հայ ազգին եւ ուրիշ ազգերուն, օրը 24 ժամ, շաբաթը 7 օր։ Ուրեմն, Անիին այդ բառը ընտրել Աստուած ինչեր ըրաւ, կարծես թէ ան տեսած էր մեր օրերը։ Այո։ Կարծես իր հայրը տեսած էր մեր օրերը եւ ահագին դրամ դրաւ աս գիւտը հնարուելու համար։ Այսօր թելեգրաֆ չենք գործածեր նոյնիսկ, աւելի լաւ միջոցներ կան, բայց բոլորը պէտք է գործածուին Աստուծոյ փառքին համար, ինտերնետը պէտք է գործածուի Աստուծոյ փառքին համար եւ ոչ թէ աղտոտութիւններու համար։ Ամէն։ Ուրեմն, ի միտի ունենանք, որ Աստուած ինչեր ըրաւ, կրնայ մեծ գող մը, ոճրագործ մը դարձի գայ եւ քրիստոնեայ բարի անձ մը ըլլայ եւ քարոզէ եւ ինքը Յիսուսի համար զոհուի։ Երեւակայեցէք, Աստուած ինչեր կրնայ անել մարդուս։ Այո, թող որ Աստծոյ յանձնուինք։ Աստուած մեր մէջ շատ բաներ կրնայ անել։ Իրեն վստահինք, իրեն յանձնուինք եւ ինքը կրնայ մեզի օգտագործել, գործածել եւ մենք ալ աւելի ուրախ կ'ըլլանք, որ Տէրոջ համար բան մըն է, որ ծառայութիւն մըն է, որ կ'ընենք, լոյս մըն է, որ կը տարածենք, սիրելիներ, եկեղեցի երթալով, խաչ հանելով, մոմ վառելով, մենք քրիստոնեաներ չենք ըլլար։ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ զիս կը սիրէք, իմ պատուիրանքներս պահեցէք, իմ ճամբաս ընտրեցէք»։ Ընտրենք Աստուծոյ ճամբան եւ այն ատեն կրնանք ըլլալ ճշմարիտ քրիստոնեաներ։ Այսպէսով ձեզի կ'ուզեմ Աստուծոյ յանձնել, մինչեւ յաջորդ անգամ, ցտեսութիւն։ Այո, քրիստոնէութիւնը հագուստ մը չէ, որ կը հագնինք եւ քրիստոնեայ կ'ըլլանք։ Մեր միտքը պէտք է քրիստոնեայ, մեր կեանքը պէտք է քրիստոնեայ ըլլայ եւ այդ քրիստոնեայ ըլլալու ցուցմունքները արձանագրուած են Աստուածաշունչի մէջ։ Սիրենք Աստուածաշունչը, որովհետեւ անոր հեղինակը ինքը Աստուած է։ Ամէն։ Տէրը ձեզ հետ ըլլայ։